Hello, enw fi di Llyr Robert. Dwi'n ymchwilydd yma yng Nghanolfan Ymchwil Bras ac yn Ysgol Busnes Caerdydd. Mae'n ymchwilydd yn edrych ar gynaldwyaeth yn y diwydiant ffasiwn, sydd yn faes eitha eang sy'n cynnwys masnach deg gyda gwerthwyr cynhyrchwyr cotwm er enghraifft, effaith amgylcheddol cynhyrchu deunyddiau, a mod y gwaith mewn ffactrioedd yn y trydydd byd, masnach I teg gan werthwyr dillad stryd fawr yma ym Mhrydain, a defnydd cynaliadwy sydd ydym ni'n golchi'n dillad nôl atre yma yng Nghymru, a faint o dillad ydym ni'n ei prynu, a sut I brynu llai o dillad. Mae nwythuriaeth yn edrych yn benodol wedyn ar ymod y gwaith mewn ffactrioedd yn y trydydd byd, a sut mae siopa stryd fawr ym Mhrydain yn cyfathrebu gwybodaeth ynglyn â amodau gwaith a ffactorau eraill mewn perthynas y cynaliadwyaeth yn ni cadw I ni cyflenwi nhw.